Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya Scholar Group or murubbi keram, alim ulama, activist báin ól bála asó buli acá gorir. Allah beggúnore bála rakók, hóbor abisule de báindor beci cúkuriya. Yiántun ekkán VOA r midiyar hóbor, 1 minit 35 sekend. Yián VOA r midiya hóbor óilde, Samba Sing ókkol ziín niki lekói ókkole leké dé. Te lekói ókkole ziín leké, iínoré tará susong gorí ar amotto fori ar fúna endilla ari. Toi duniyar zedún elomdar ókkol asé, zedún asé duniyar mazé asé mamala ókkole risarc goré, ze honó ekkán zagar mazé lare risarc goré, koumore zulum goré de risarc goré, hókumote zulum goré de, yá baade ek partire ek parti annai goré, larai óiye, zulum ókkol, iín beggúnore risarc goré de, lekóiya zedún asé duniyar mazé dhoóñr dhoóñr lekóiya, beci dhoóñr dhoóñr ókkol, mahér ókkol, ítara leké de, iínoré foijjé diriya. Te endilla foila cúrur mazé moudu ziyán tuille tará, VOA r midiyattú hoitó saádde ki mosala óilde asé Arkanor. Toi Arkanor mazé Bormar asé ziín niki mosolar mazé aiccé de, foila cúrur mazé Arkanor mosola tará tuille. Te Arkanor mosola tuille de ehón, Arkanor mazé ziín mosola soler, Bormar hókumot loi ar asé, Thaimoddo, ziín niki Theddo asé, tará loi lorai ór, Bangladecor kule átiyar forer. Bangladece hínor zoriya asé taráre tin sair motto enzar diye Bormar embassy zibá asé ibáre. Toi yián asé onora ageyó fúinno, ehóno hotá yián tará lekí diriya. Toi moudu zetto tuli aiccí, ín tuli aiyér dé. Te endilla Bangladecor nezer mazé ziín niki átiyar ókkol foijjé, ínolla buli dui sair motto taráre enzar diye. Te taráre enzar di baade yó asé aró motto foijjé de, ínor sombonde tará bout dhilla decór bútore guáñgi propaganda bout dhilla óiye, ín asé onora social media mazé fúinno. Te Samba Sing ókkole hín leké dé. Te yá baade asé dhoóñr mosola óilde asé Bangladec loi aró asé Borma loi aró guáñgi ókkol soler de, ziín niki eçe Peduan Sayeng hoilé decór bútore zettór mazé lorai soler, te decór bútore lorair zoriya asé Bangladecor border mazé zai aró átiyar ókkol forer de, ínor sombonde bout dhilla propaganda ókkol ór. Te propaganda ódde hínoré asé ehón tará sool goittó saádde endilla tará kabba kula tamagga mazé tará endilla mamala hínoré buzáiye, insáf diye, ze niki Bormar hékultu asé tará zobinot tará lorai gorér, ekula añárar ekula aiyóre forer gái. Hédinna háilla asé Rohingya ókkol asé mani, moijjé, zero point or mazé aiyóre, yá baade asé háilla binna hoóde Bangladecor zonogon moribó, te en hoiyóre tará asé kabba kula tamagga mazé tuille en hoódde eriya. Te endilla Samba Sing ókkol ziín niki asé tará lekédde mani endilla ekkán mosola ziyán niki Arkanor mazé mosola óiye, yíanoré asé tará Bormar hókumot adde endilla er Theddor mosola óilde asé, mosola óilde Rohingya. Arkanor mazé asé de Rohingya hínoré zeéne fare ene tará híntu lorai don, tará rerocá óilde híyan. Te tará zettór mazé rerocá híyan, híyanor mazé asé tará, Bormar hókumote híyan buzíyaré asé tará héçe zaiyaré lorai gorédde híyan asé lekói ókkolor asé tará risarc motafe buzá zadde, iín beggún Rohingyalla buli zaiyaré tará gorér en hoódde eriya. Te Rohingyalla buli tará gorédde hínoré asé tará risarc gorí aró hoór. Te yá baade yó asé bout mahér ókkole endilla hóbor hóbor ókkole buzá zadde ódde, Rohingyar ekkán repatriation ziyán niki ekkán Bangla loi aró Borma loi aró ekkán hóddiya asé, yíanor sombonde asé tará repatriation noóibolla Rohingyare yíanoré tará gorédde buli hoiyaré asé, yíano Samba Sing ókkole lekídde eriya. Te endilla tará, Borma agagura lorai ói baade yó asé Arkanor zobinor mazé aró Rohingya asé de zagar mazé zaiyaré lorai gorón mani. Te tarár asé ekkán rerocá óilde Rohingya héçe cánti noton, Rohingya hodin asé nizor decóttu nize asé mojbur ói aró zongói hoódde, tará yíanoré asé risarc gorí aró faiye en hoódde eriya lekói ókkole. Te yá baade yó asé zettór mazé tará decór bútore zobinor mazé lorai óiye héçe asé abar Mog bagir mosola, ziín niki Mog ókkol asé, Mog loi aró military loi lorai gorón mani. Mogor ekkán rerocá óilde, Samba Sing ze lekér íte hoódde ki, Mogor ekkán rerocá óilde asé, Moge asé zaga yíanoré asé azad gorón, yían hítarar ekkán rerocá. Yá baade asé Borma hókumot loi tará lorai gorí zeéne fare ene zaga yíanoré tará Arkan zaga banon hoódde yían tará rerocá. Yá baade asé tará ekkán asé uáno tará bútore báfa asé de yían buzá zar, zeén niki Arkanor mazé zaiyóre zodi lorai gorí de óile, Arkanor mazé Rohingya asé de zagar mazé lorai goille, óito fare Rohingya yó añáráre sát diyóre añára Bormare hókumotor añára asé endilla hóçai fariyum, añár Arkanore zasé azad gorí farim hoódde yiáno zasé tará bútore risarc gorí ar endilla Mogor bútore fa giyé hoódde eriya, e theddor bútore. Te yiáno zasé sambasi ókkole risarc gorí ar lekér, lekér buli hoiyére zasé VOA r midiyattu hoódde eriya. Te yá baade zasé aró zasé rereci ókkol tará bout dhila báippe de eçé Arkanor mazé ziyán mosola ehón soler, larái ogaira. Te yiánor sombonde Mogoró zasé ekkán rereci de, te international zasé dec ókkole endilla kobba kula tamaga dec ókkole taráre accept goríbo. Te tará zasé yiánore Arkan free banai faribó, taráre dó mozbut gorí aró dóri aró zasé tará loi aró hotá tará hoi aró yiáno tará endilla lekér de eriya. Lekói ókkole lekér en hoódde yiáno VOA midiyar mazé hoór en hoór. Yá baade aró lekér de eçé lekói ókkole risarc gorí aró, er Mog bagir torfóttu tará tinnán aiccá loi aró tará gorér buli hoi aró yiáno tará hoi aiyér. Te foila aiccá óilde Cem Peni Pollobar héçagottú Indiyar bodhar ziín asé, héçagottú asé mamela taráttu eçé zobordos ham gorá forer, Indiyar héçagottú bout dhila mosola asé, Indiyar saport ókkol. Te híinore zasé tará hótom goríbo, kabu goríbo, e sombonde kessú hotá tará loi aró tará foila aiccá alla yián. Te dusára aiccá alla óilde zasé Mongdu endilla, Mongdur mazé endilla, tará mamela gorón mani er zasé ULA r torfóttu. Te yián óilde zasé international dec ókkolor saport fon. Yá baade international dec ókkolor saport faiyére zasé mani, mosola ziín Arkanor mosola asé híinore tará solve gorí falon. Yá baade ziín niki tará Bormar hókumot loi aró Mogolore larái gorédde héçe, tará Mogor ziín niki erada asé, iín óilde tará ziín hoór, toi Rohingyar mosola héçe bútore tará gola di roiyé, toi Rohingyare loi aró zasé tará Bormar hókumot loi aró dófumati maribo hoódde yián tará hátkana lekói ókkole lekér de onora beggún hoi faro. Yá baade Rohingyar isurore tará hámica kéyal gorér. Toi tará zasé duní zone cail gorédde, beggún zasé Rohingyare dabaibolla cail gorédde yiáno bout dhila gorí lekér de onora hoi faror. Te yá baade asé hóboror mazé aró uçí aiyér de tará ziín niki Bormar hókumotore sap dibolla buli, tará beca beci giya ókkol tuillé, kula tamaga ar tui tui elake hóittor hát baror ibar mazé yó. Te beca beci mamu ókkol tuillé endilla Afganistanor mosola endilla aró dhoóñr dhoóñr dec ókkolor mazé endilla hókukul insán mari ódde mosola híin loi ódde tará risarc gorí aró Bormare pecár dibolla, Borma hoóde yián ekkán zasé hóraf dec, yián ekkán zasé zulum goré de dec hoiyére tará yián ese tuillé eçé. Te iín beggún zasé asé, yá baade asé Borma hoóde yián hondilla ekkán dec en hoiyére zasé taráre abar muúntu aiyére zasé NUG r mosola yó tará eçé zasé e bosór hóittor hát baror moudor mazé tuillé. Te endilla lekói ókkole lekér de. Te endilla, Bormar zasé ehón oppositor mazé asé NUG hoóde ibáre tará accept goríbolla buli mamela híinore yó zasé tará tuli raikké en hoódde eriya. Te ziyán niki NUG r torfóttu asé hámica hóbor ókkol tará onora dekór, te tará kucíc gorér. Te iín óilde asé Bormar mosola, Bormar bútore hás gorí Arkanor mosola, Mog adde asé, Arkanor Mog adde asé endilla, Arakan te dhoiya de Rohingya endilla Bormar hókumotor isurore zasé kessú hotá VOA r midiyattu zasé hoiyé de yián onora buzí fella foribo. Assalamu alaikum.